Абиблиа ахәыҷқәа рзы. Адами Иевеи џьанаҭ рыҟазаара. Амрагыларатәи аӡиасқәа рыбжьара икәыршаз адгьыл чашәаҿы Анцәа ишеит дзеиԥшыҟамыз абаҳча, дагьҭеиҵеит Адам, ауаҩы, уи дақәиҭны, иааирыхларазы, дагьахылаԥшразы. Иара ичысхәыз џьанаҭтәи аҵлақәа ирҿалоз шәыран. Иҟан ачымазареи аԥсреи дырцәызыхьчоз аҵлақәагьы. Џьанаҭ иҟан убас даҽа ҵлакгьы, уи иунардыруан абзиареи ацәгьареи. Ари аҵла иаҿало ашәыр афара Анцәа Адам иақәиҭымтәит, дагьацәиршәеит, иуфар дышԥсо ҳәа. Анцәа уаҩы ихала дышзаанымхоз ибеит аҟнытә, џьанаҭ иааигеит еиуеиԥшымкәа аԥстәқәа, аҳауа иалаз аԥсаатәқәа. Адам урҭ зегьы дасу рыхьӡқәа риҭеит, аха усгьы Адам иҟазаара гәниго далагеит, иара иеиԥшыз иааигәара дахьыҟамыз азы. Усҟан Анцәа Адам дырцәаны, ивакьыц алихын, дизалихит иԥҳәыс Иева. Урҭ еицыҟан џьанаҭ, рыбзазара бзабаалеи гәырӷьареи иҭәны. Дара аԥсра рықәымызт, ҵатәы рыгымызт, рцәа цқьан, чымазареи ԥсреи рҟәыблаан, аха абзабаа ирымаз азы аҩсҭаа дрыҵашьыцын, аԥстәқәа реиҳа ихԥараз амаҭ даӷралан, аҳәатәы лхаирҵеит Иева. Шәызҟәиҭыз ашәыр шәфар, шаҟа шәымԥсра, шәара шәхаҭагьы Анцәа шәиеиԥшны шәҟалоит, иҳәеит. Ева дҩашьан, илфеит ашәыр. Нас лхаҵагьы дырҩашьан, иҿалҵеит. Абас иҟаиҵеит ауаҩы раԥхьатәи агәнаҳа. Иҳақәиҭу Адами Иевеи лахь риҭеит, иара иҳәатәы иахьизымӡырҩыз азы. Адам уи днахьирҟьан, аринахыс учахә џьабаа ԥхыӡла иуоулааит ҳәа изиҳәеит. Евагьы бааԥсы ҭанаҵы гәырҩа быгымхааит, гәаҟрала ибоулааит быхшара, бҟалааит бхаҵа дбықәиҭны ҳәа. Аҩыџьагьы ҳазшаз иҳәатәы иахьахыԥаз азы аԥсра рықәиҵеит. Анцәа иажәала урҭ ԥсит гәык-ԥсыкала, доуҳала, нас цәала-жьылагьы. Доуҳала аԥсра змааноу Анцәеи дареи реимадара аҵыхәа ԥҵәеит ҳәоуп. Иҳақәиҭу Адами Иевеи агыгшәыгцәа иалхны амаҭәа ршәиҵан, џьанаҭ иҭицеит. Аԥсҭазаара аҵла ашәыр рфар, ԥсра рықәымкәа иҟалон азы. Амаҭгьы ишәиит иара усҟан. Аха Анцәа илыԥха ауаатәыҩса рзы ԥгара амаӡамкәа иахьыҟаз аҟнытә иара иргәаӷьит, аԥсабараҟны даауеит аҿыхаҩ, иара иишьа аҭыԥҳа цқьа лыҟнытә акәхоит ҳәа.